Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Aime Gasa, Marisa David, Basilio Juana, Basilio Escolastica, Vivencia Ramos, Ignacio Pasencia, Terence Jolica Davis, Evelyn Aguas, Angelina Filomeno Pompong Luciel, ne. Liberato Magbanua, Lydia Paule, Isidro Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Maximo, Raymunda, Amparo, Felicidad, Arsenio, Benjamin, Jennifer, Melanio, Paulino, Patricia Among, Jose Giao, Monsignor Pablo Diaz, Doktor Bienvenido, Ligaya Carreon, Jose Martin, Antonio, Florentino, Marina Bautista, Loreta, Pedro, Cecilia, Felix, David Senior. Filomena and Lucille. Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Mirilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Ernesto, Alfonso, Arnel Kasupanan, Columbina Ingco, Pablo Giao, Michael Mendoza, Noel Hilario, Emerenciana Salvador, Reynaldo Torres, Luz Reino, Daniel Roas, Ray Ronnie, Jose Flores, Cesar Biscoco, Dionisia, Emilio, Cornelia, Serapin, Rosalinda Ibarra, Gloria, Martin Manalili, Maria Victoria, Ruben Manalili, Sunny Diaz, Tomas Diaz, Remio Garcia, Angelina, Mariano Malyari, Roel, Victoria, Guillermo, Nel David, Jose Apolonia, Mariano Escolastica, Jesus Emerenciana, Among Damaso, Ingco, Antonio Dumawal, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Pablo, Maria, Victoria, Marcelo Gilas, Pablo, Mirna David, Ernie Macalino, Pablo Giao, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Eduardo Lopez, Benedicto, Arsenia, Epipanio, Maria Ingco, Maria Arsenio, Jerry, Angel Cruz, Carlos, Niña Carlos, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Virginia, Felix Cuenco, Aurea, Nestor, Chomico, Ricardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Eduardo, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto, David, Castor, Aurora, Maria Luisa, Maribel, Elpidio, Santiago, Kayanan, Rosauro, and John Carlos. Agapita, Ricardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Honorata, Ruben, Elena, Rinaldo, Saturnino, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Jennifer, Randy, Rapi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair, Sunrise, Jomi, Layog, Simeon, Maria, Godofredo, Tayag, Roelio, Rey, Reyes, Eduardo, Lucina, Eduardo Calma Senior, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Hermenegilda, Marivic, Antonia, Alexander Mendoza, Lara Cortez, Santiago Kayanan, Jeronimo, David, Martin, Dominica, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Benicio, Corazon, Roberto Senior, Loreta, Rodolfo, Roberto Junior, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Hermenegilda, Marivic, Antonia, Aurora, Jose, Nuki, Manuel, Il Domingo, Esmelinda, Malayo, Pinlac, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Mercy, Martiniano and Iluminada Dabu, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Jesus Soriano, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Mariano, Maria Luz, Lucila, Kenching, Lorenza, Roberto, Wang, Omer Garcia, Godofredo, Natalia, Navarro, Jesus Soriano, Francisco Senior, Gloria, Michael, Meliton, Ernesto, Victoria, Crescencio Junior and Senior, Lu, Maria Lydia, Herman, Marcela, Nicolas, Kenneth, Corazon, Virginia, Ruperto, Lourdes, Rod, Irene, Alejandro, Escolastica, Demetrio Senior and Junior, Filemon, Victor, Esteban, Nelia, Macario, Encarnacion, Cleope, Jose, Leonor, Amable, Antonio, Venancia, Peter, Willie, Marianito, Eleuterio, Martina, Jose, Poleng, Ernesto, Susana, Ricardo, Jose, Josefina Gasa, Aquilina, Antonio Lingat, Artemio, Jesus Rivera, Euloia Rivera, Omar Ocampo, Calixto, Norma, Carl Joseph, Alma Bituin, Eustaquio, Felicitas, Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manluta, Crisanto Gusum, Irene Kiambao, Clarita Maglikmot, Jerome Manlutak, Maria Ulian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Gloria, Gilbert, Lucina, Marcelino, Marcelino Diascona, Primo, Mario, Alfonso, Raimundo, Maxima, David, Crisanta, Romana Aguilar, Angel Gasa, Doming, Dinga, Dolor, Eddie, Roque, Macaria, Pedro Canlas, Dionisio, Maria, Mirna, Emerenciana, Ignacio, Sofia, Benjamin, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. aldo iti mibait ya ing Anak. Aleluya. Yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Anting metung a pamilya, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning lugud nang Kristo, tanggapan tala ring kasalanan tamu, at ipanigapu tamu king Ginu ing patawaran ampong pasiknangan na katamu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king panisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo, et in terra, et in terra pax omnibus. Gloria, Gloria in excelsis Deo, et in terra, et in terra pax omnibus. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter magna gloria tua. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii Unigenite, Iesu Christe. Gloria, Gloria in excelsis Deo, et in terra, et in terra pax omnibus. Manalangin tamu. O Dios, Ibpang mayupayang tutu, ipagkalub mu sa kekaming pabayatnan at alipnan ning kasalanan, ing mitimawa kami king kapamilatan ning panibayung pangabait na anting tau ning Anak mung bugtung Jesucristong Ginu mi, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Susulatanan da kayu, pakamalan kung anak, a mipatawaran a kasalanan king kapamilatan ning lagyu nang Kristo. Susulatanan da kayu, pengaring lalaki, uling akilala yu ne itang atyu na kanita pang kamumulan. Susulatanan da kayu, kabaintawanan, uling adayug yu ne ing marok. Susulat ku kekayu, kakung anak, uling kakilala yu ne ing Ibpa. Susulat ku kekayu, pengaring lalaki, uling kakilala ye itang atyu na kanita pang kamumulan. Susulat ku kekayu, ikong kayanakan, uling mangasikan kayu, at ing amanu ning Ginu manatili kekayu, at ikayu, adayug yu ne ing marok. E yu pabren ing bihagan no ning yatu ring pusu yu, o ning nanu pa mang bage keti king yatu. Ninuman ing malugud king yatu, ala yu kaya ing lugud ning Ibpa. Uling ing nanumang yampang ne ning yatu, ing sablang makawili karing pita ning laman, ing sablang makayuyut karing panimanman, at ing sablang pagparangalan ning tau keti king yatu, metung man karen alang manibatan king Ibpa, nune manibatan ngan king yatu mismu. Ing yatu at ing sablang atyu kaya a babie ya ma karing tau, lilipas ngan. Dapot ing ninumang tutupad king kaburian ning Dios, manatili ya kapilan man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, banua, magsaya la, yatu, tumula ya. Banua, magsaya la, yatu, tumula ya. Ikanta taya pu. Banua, magsaya la, yatu, tumula ya. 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 Purian ye ing Ginu, ikong sablang tau keti king yatu. Purian ing keyang ligaya at kayupayan. Purian ye ing maligaya nang lagyu. Banua, magsaya la, yatu tumula ya. Banua, magsaya la, yatu tumula ya. King templo na malaus kayu, at ain keya itaun yu. King banal a gayak, samban ya ing Ginu. Galgal karapan na, o meto yatu. Banua, magsaya la, yatu tumula ya. Banua, magsaya la, yatu tumula ya. Karing sablang bansa, sabian yu, ing Ginu wari ya, ya ing minie tetagan king yatu, inya e ya numanu. King mipnung katuliran, sablang tau keya lang ukuman. Banua, magsaya la, yatu tumula ya. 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 King minuna ing Dios migsalita ya karing kekatang pipumpunan, ngeni magsalita ya kekatamu kapamilatan ning keyang Anak. Alleluia. Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Atin mu namang metung a propetisa a matuan nang bina, ing lagyu na Ana, anak nang Fanuel, ning tribu nang Aser. Pitu nang banuang miyutus ning asawa na bayu ya mebalu. 84 a banua ing milabas manibat kanitang mebalu ya. E ya bitasang mamako king templu, aldo't bengi susuyu ya king Dios, king pamag-ayunu at pamanalangin. Kanita, mismung oras a daraun de ri Maria at Jose king templu i Jesus, linapit ya karela i Ana, at pepasalamat ya king Dios, at migsalita ya tungkul king anak, karetang sablang manenaya king pangakabus ning Jerusalem. Inyang agampanan da na ing sablang adwa ning batas ning Ginu, migbalik na la king balen da karin Nazaret, Galilea. Ing anak meragul ya at mesikan, kipnuan yang kabiasnan, at ing grasya ning Dios mamantabe kaya. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Hello. Karing koya ku pung pari, atsu ngeni, king kapatad kung diakono, at kekayu ngan pung sablang makatipun ngening abak, magrasyang abak ngan pu kekayu. E ku pu balu nung apansinan yu, potang manalbe kayu pung TV, kareng commercial, o kaya naman kareng advertisements king online. Halus anak la pu reng lulto endorsers gagamit produktu, lalu na nung pampalagu ya ing metung a produktu. Madalang a madalang mu a matua la reng akit tamung endorsers. We rarely see old persons in advertisements. At ing panaun tamu pu kanu ngeni, it worships youth. Pansinan yu pu, kareng advertisements, nanung lalage da? "This product will make you look younger." At ita mu naman pu, anak ata kaburi. Today's generation have a strong emphasis on remaining young and appearing young. E ku naman pu mamarokan ita. Ninu pu waring e bisang maglupang anak? Pero ing paganaka mu pu, e pu sana itang balamu pikakarine o makarine ing tutua. E pu sana miraras king puntung ing lawe ning yatu, old age, is a shameful condition that must be hidden. King kekatamu pung ebanghelyu, dimdam taya ing lagyung Ana. Metung ya kanung propetisa a matua nang bina. At i Ana, maluat neng balu, 84 years ne pu kanung balu. So, imaginan yu na mu pu, makananu ne katua. At sabi na pa ning ebanghelyo, e bitasang meko king templu. Aldo't bengi, susuyu ya king Dios, mag-ayunu ya at manalangin. E pu ba makanyan ing akakit tamu kareng pisamban mu naman? Lalu na pu siguru keni king Betis, uling mapangadi la pu kanu ring tau keni. Tutu pu ita? Tutu pu? At ninu pu madalas ing akakit yung mangadi king pisamban? E pu wari ding mangatua. Ana nang magrosaryu la, ana nang magnovena la, mag-ora santa la pa. Inya nung bisa ko pung papangadi, papangadi ko pu kareng matua. Inya paniwalan ku, malyari tamung panamdaman at akit karela ing kabanalan, kapamilatan ning karelang kasuyuan, pamag-ayunu, at pamanalangin. Sabi na pa pu ning mebasang ebanghelyo, e ya mu pesalamat i Ana, inyang ikit ne ing Ginung Jesus, migsalita ya naman tungkul kaya kareng sablang manenaya king pangakabus ning Jerusalem. Nanu pung buri nang sabian? Ding taung manenaya, mekiramdam la pu king metung a matua. Uling ing ketuan pu, it must also be associated with beluan. E mu kabanalan. Old age must be equated with wisdom. Sabi na pin pu nitang abasa ku, before, old persons were considered wise, knowledgeable, expert in the things that really mattered, not the latest technology. Ne pu? Ken la pu biasa, magaling ding kayanakan ngeni. But when we talk about things like love, the secrets of the human heart, the art of living, and most especially about God, deni pung bage pung areni, they take time bayu mu la abalu at tune aintindian. E mabilisan kalupa ning technology at dadalan king makabang karanasan. Because real growth takes time. The things that are real, the things which are more within, like love, compassion, wisdom, they take time bayu mu talaga sukat abalu at aintindian kabaldugan. At keni pu, paniwalan ku, mas lamang la reng mas matua king karelang kabanalan at beluan. Inya pin pu, during the time of Simeon and Anna, people know that these old persons have a lot to teach them. Uling ing old age during their time is equated with wisdom. Misan pu, memasyal kami king metung a bale ning metung a kaluguran. At king bale, atsu la pu karin ding pamilya. Pigsadya da kami pung pamangan. At anyang lungub ku pu king bale, ana ku pu kasuelu, uling ikit ke pu i apu ra, mabie ya pa. Aku pu kasi, ala no reng apu ku a menyese kanaku. So, mipapagkwentu kami pu. Oneng ining apu, uling dalanan na siguru ning keyang ketuan, maklak ne pu. Pero ining paring abe ku, agyang maklak ya ing matua, buri ne talagang kakwentu. Inya pagkapilitan nang pakisabyan ne ining matua, lalu na makwentu la pu reng matua, e wari pu? Oneng ini pung anak na ning apu, sinabat ya bigla, kabang mipapagkwentu kami. Uli pu sigurung matua ne i ima na, at pikakarine ne, uling maklak ya. Sabi na pu ning anak king pengari nang matua na, "Ining matua na mangaine, ot e na pa atanggap a panugse ne?" E ku na pu makaing atatandanan ding exact words, pero inaus ne pung panugse i ima na, uling matua ne, maklak ya pa. Inyang dimdam ku pu ita, maibug ku pung maspak a salu para kening Apu. Sabi ku, makanini ba ing lawe da rening Apu? Makanini ba ing lawe da rening anak king Apu da? Nung makanyan, tutu ping makatakut ing tutua. Ngeni pu, pagmasusyan taya ing fiestang balen tamu, paniwalan ku pu, utang a lub tamu kareng mangatua at kareng minuna pa kekatamu nung nanu ya man ing betis ngeni. Inya kaniting kafiestan, masanting mu naman ing balikdan at pasalamatan la ring menimuna at migpasulung kaniting balen tamu. Katataulian, ing panagkat pu kekatamu, nung matua na ka, reflect upon your responsibility to guide the younger generation. E ta pu sana tutuang paurung. And if you are younger, do not neglect to rely upon the wisdom of the older generation. Agyang pang minsan, ing edad, e ya garantiya ning belwan, lalam, at kabanalan. There is always that possibility na pwede ka pa muring miragdag belwan at kabanalan. Malay mu, it may be a far more important factor than you could ever realize. Talakad kayu pu. Kapatad, king aldo iti, ing ganaka at lugud ning Dios a kekatang Talapagligtas, linto busal tamu. Iyampang tala ring kekatang panalangin keya, at nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kapulungan ning Dios, ban matula nang ipahayag at isane king bie ing kekatang kasalpantayanan kang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kapayapan at ikakayap ning mabilug a yatu, ban ding grasya ning Dios kekatamu, king bie iti tayrian da katamu, papunta king kaligtasan ning bie paintungul, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing magkasakit, pauli ning danup, kapanandaman o lungkut, ban ing misteryo ning pangabait nang Kristo, pagdala nong kalusugan at kapayapan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kekatamung komunidad at ding kekatang pamilya, mabiasa ta sanang tanggap kang Kristo, karing kalulu at karing magkasakit nang tau ning yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamung balayan ning Dios keti king Betis, sumulung ta pa sana lalu king matibe kasalpantayanan at kapanaligan king Dios, at lugud karing kapara nang tau, lalam nang pamanantabe Santiago Apostol a kekatamung patulunan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang meyangu na bie, mipainawa no ngan sana king kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan ta ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, i Maria beit ning Anak mung Jesucristo, king kadalisayan at lugud, iyatad no sana ring panalangin mi arapan mu, uling gagawan mi la king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang kapulungan. O Dios a Ginu mi, malugud mu sanang tanggapan deting yampang ning kekang balayan, ban ing kikilalanan mi king kasalpantayanan, pangaintuliran mi yang kamtan karing maligayang sakramento, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, ing saslag ning kekang ligaya pepakilala na ing sarili na karing mata ring kaisipan mi, kapamilatan ning misteryu ning amanung mikatawan tau, ban mayagyag kaming lugud karing bage e mayayakit, king kapamilatan nang Kristong kikilalanan ming Dios, a ngeni atatangalan da na ring tau. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit ming kekang ligaya at alang tuknang ngaming pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ating meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mung Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla layun pabanalan mu, ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga na king kayalbug na, ing dalise daun mi ampang ya king lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, panigapu mi, palukuban ampong pabanalan mu la reting Espiritu mu, deting ain a daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pamanyubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi keka anting kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan meng midaun king bie na. Pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kami ngang misut keka. Pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, ing mikapnuan kami king Banal nang Espiritu, at maging metung kami mung katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king panimanman ding banal mu, muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe nang nuan mung apostol, at maligaya mung martir, kambe nang Santiago, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mung kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang alipan Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Arsobispu mi. Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispu, pari, ampon diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Kaniting aldo, kapilan ne beit ning Nuan a Birhen Maria ing talapangabus ning meto ketawan. Pakaluluan mu la tipunan ding sabla mung anak nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meangu na bie, at ding sabla keka mematula na't ampong memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kayarian mu. A nung nu kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni, kaluguran kung kapatad, anting metung tamu pung pamilyang tinipun ning metung a Ibpang, maus tamu king panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasakulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan ming panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. O Dios, a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampong pisan metungan megpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa parati kekayu ngan. At keka antimurin. Iyampang ta ngeni king metung at metung ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Pagkalub mu sa kekami, O Dios a mayupayang tutu, ing magluid ing bie mi at sikanan, king kapamilatan dareting banal a misteryo a kaybat mi pamung gimpanan, iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu saglit. Pasibayu pu, mayap a abak kekayu ngan. Viva Apung Tiago! Viva Apung Tiago! Palakpakan taya pu ing kekatamung patulunan, i Apung Tiago. Mumunang dili, buri ke pung samantalanan iting pamakitagun ban kanita pasalamatan tala deting kekatamung paring akayantabe kaniting kadua nang misa, kaniting aldo nang kafiesta ning kekatamung patulunan. Mumuna, ing kekatamu pung kabalen keti, iya pung ing parish priest na ning Lord's Ascension Parish, City of San Fernando, i Reverend Father Conrado David Among. Dakal a salamat pu. Kadua, ing kekatamu pung kasaup mu naman keni istung Martes, ing kekatamung Father Hashtag, ing parish priest na ning San Lorenzo, San Pedro Calungsod Parish, Reverend Father Jason Canlas. Among. At ing metung pu karing kekatamung resident priest king Metropolitan Cathedral of San Fernando, Reverend Father Jefferson Bacani. Dakal a salamat pu. Ing parochial vicar na ning Immaculate Conception Parish, Balibago, Angeles City, Reverend Father Carl Louis Cabigting. At siyempre, ing metung karing kekatamung kabikarya keni king Vikarya nang San Jose, i Reverend Father J. Salvador, ing parish priest na ning Santa Lucia Parish, Sasmuan. At ing kekatamu pung menimuna kaniting kapagmasusyan, alang aliwa, nune ing Vice Rector na ning Metropolitan Cathedral of San Fernando, Reverend Father Omar Niño Defensor. At nung akakit yu pu, atin yang aduang kayantabe, ila pin pu ding adua karing anam a diakono a miordinan anyang milabas a 12 ning Disyembre king kekatamung arkidiosesis, i Reverend John Lu Nucum, ing kekatamu pung meghomilya. Kayabe na ing kayang kaklase, i Reverend Christian Kier Taliorin. Kaklase ke pu yan. Yan. At makanyan mu naman, pasalamatan tala ring Betis Fiesta Committee 2024 a panimunan da ding pamilya nang Tatang Goding at Floring Gozum. Ila pin pu di Willie Gozum, Vicente Gozum, Matilde Gozum Imbo, Lerma Gozum Aquino, at ding karelang pamilya. Antimurin, pasalamatan tala ding meging kapitan baintau at dalaga kaniting kapagmasusyan, di Ryan Glenn Gozum Vitug, Gabriel Gozum Vitug, Lee James Gozum Vitug, and Jeff Aaron Gozum, at Glenn Trixie Gozum. Dakal a dakal a salamat pu kekayu at kekayung pamanantabe, palakpakan tala pu. At katataulian, pasalamatan da kayu ngan pu, ikayung parokyanu, alang sawang susuporta at manantabe karing kekatamung miyaliwang programa at aktibidades kaniting mengalabasan a okasyun king kekatamung parokya. Dakal a dakal a dakal a salamat pu karing kekayung saup at pamanantabe kekami. Palakpakan yu pu ing kekayung sarili. Ing tutuki tamu pung misa, alas 8 ne ning abak, kapanimunan na ning kekatamung Arsobispo i Apung Dong, kayantabe ning kekatamung Arsobispo Emerito i Apu Setu, at kayari na pu nita ing tutuki alas 10, a panimunan na ning kekatamung kabalen, i Cardinal David, Ambo David, alas 10 ning abak, at kaybat pu binyag, kayari na nita atin tamu pa pung alas 12:30 ning ugtung aldo a misa. At tutuki pu, alas 4 ning gatpanapun a panimunan da ding kekatamung pari, kabalen a pari keni king Betis, at itang tauling misa, alas 5:30 ne ning gatpanapun, a panimunan na ning metung karing Kapampangan a obispo, i Bishop Bobet Malyari. Sana pu, retang kamag-anak yung e pa mekasimba, o reta pu reng kekatamung makatuking schedule. Dakal a salamat pu kekayu ngan. Viva Apung Tiago! Talakad tamu pu ngeni at parangalan taya ing kekatamung patulunan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At ing mayupayang Ginung Dios bendisyunan na kayu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari na, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Happy fiesta pu kekayu ngan.